Ассаламу Ӏалайкум. Делера салам-маршалла, шапаӀат хуьлда вайн массарна а, тахана юха а вовшахкхийти вай. Сан тахана вистхиларан тема иштта ю. Вай нохчийн амалш а, церан цхьадолу сакхташ аьлла. Цкъа хьалха мила ву нохчо бохучу хаттарна жоп дала хьожур ву со. Шен сица а, дегӀаца а паргӀат волуш, хьекъал-кхетам лакхара а болуш, кхечу къаьмнашца хьагӀ-гамо а йоцуш, оьшучохь шен са дӀадала кийча а волуш, хьанал къахьоьгуш шен кхолламан да волуш волчу маьршачу стагах нохчо олу сан кхетамехь. ДогӀуш, доьлхуш, новкъахь а, вовшахкхаьчча а, Ӏодикечу хенахь даим вай нохчаша вовшийн кхоччуш дерг салам-маршалла ду. Маршалла. Марша вогӀийла, марша догӀийла, марша гӀойла бохуш и кӀоргера маьӀна долуш и дешнаш ду вай вовшийн олуш дерг. Дуьнен чохь цхьанне а къоман дац иштта довха дешнаш вовшийн олуш. Оцу гӀиллакхан маьӀна муха ду? Лакхара мах хадош хилла нохчаша оцу маршонан. Нохчийчохь лаьттина хӀокху кхаа-деа бӀе шарахь къийсамаш, тӀемаш ша берг уьш маршонан байракх кӀел, маршонан цӀарах хилла бу. Дуьнен чохь вай къам бен дац, хила а ца хилла, нийса дехаш, паргӀат дехаш, паргӀато йолуш, демократи олу цунах, цунна тӀехь само еш, тидам латтош, контроль олу гӀазкхаша, кхеташонан институташ йолуш дехаш къам хилла дац. Амма тахана вайна мел новкъа далахь а, кхоччуш галделла догӀу цхьадолу вайн Ӏадата, цхьадолу дуьнено а хестийна долу цхьадолу гӀиллакхаш. Царах уггар лазаме дерг хӀун ду аьлча, вайна юкъахь долу гергарлонаш, уьйраш, марзонаш лагӀ ялар, мала ялар, цхьадерш дӀадовлуш хилар, и ду новкъа дерг. Тахана дуккха а нохчий хаало, гӀалахь дукхахьолахь, шичой, дешичой бераш вовшийн цӀераш ца хууш. Лазаме ду иза. Шина вешина юккъахь а гергарло дац, нагахь и лелош дацахь. Чукренаш дӀайоьлла вай, тӀекренаш лелош ю, уьш тӀехула лелош ю. Хьаша да вахьара вайга аьлла, баш сатуьйсуш дукха доьзалш ца хаало. Кхин цхьа дакъазалла а ю вай лелаш. Нагахь цхьаммо цхьа зулам динехь, стаг вийнехь я кхин доккха зулам цо динехь, оцу стаге дӀа ца олу, хьо харц ву, хьуна нийса ца луьй, хьо бакъ вац аьлла, и ца олу вай. Я ямартлонца кара даьхни деана стагана а хьестало вай, оцу вукхана хьестало вай, лай дукха тӀех лелийна гӀиллакхаш лай амале доьрза олуш ма ду. Иза баш товш дац вайн къомехь. Мотт тохарх лаьцна цхьа ши дош ала лаьа суна. Церан да, вара да мотт бетташ леллера олий цхьа дакъазалла ю вай нохчий лелош. Цкъа хьалха мотт бетташ леллера оцу бохучу оцу накъостана хаа деза, хьанна хьалха ву и мотт тоьхна. Вай цӀеначу шариӀатца, вай тоьлла долчу нохчийн Ӏадатца догӀуш доцуш, нахана зулам динарг Ӏораваьккхина волу стаг мотт тоьхна бохуш кхайкхо ца веза сан кхетамехь. Ткъа цхьаболчу наха хӀун до? Нехан божалара етта лачкъийна и дӀавийцинехь а, иза мотт тоьхна лору вай. Цхьа хан яра-кх, ах бӀе шо хьалха, теркалдехьара гӀалгӀазкхий даьхний лечкъош хиллера цхьаболу цхьа нохчий. Нохчий хилар-кх, хӀетахь хуьлуш хилла уьш. И къоланаш деш берш бехке а ца лорура нохчаша. Муха доьналла долуш олий кхайкхабора уьш. Дуьнен чохь массо а къаьмнийн къола дар эхье лоруш ду, сагӀа дехар магош ду. И ши хӀума вай нохчаша нийсса бӀостанехьа а даьккхина леладо. ХӀума лачкъор, даьхни лачкъор эхье беш ца лору вай, сагӀа дехар эхь ду олий дӀакхайкхадо, ца магадо-кх вай. Кхин цхьаъ ду. Майра нах зуламе белахь а, хьекъал, кхетам лакхара болчу нахел сийлахь хета-кх нохчашна. Кхечу къаьмнаша олу вайна, масала, ма майра бу и нохчий, ма доьналла долуш, ма майралла ю цаьргахь олий. Амма ца олу вайна, ма хьекъал долуш ду и нохчийн къам. Хьекъал долуш нах дуккха а ма бу вайна юккъехь. И ца олу-кх вайна. И шен майралла тӀаккха ша майра ву аьлча, и майралла гайта гӀерташ, цӀерга лелха, тӀаккха оцу цӀаро вагаво, хӀаллакво нохчо. Хаа дезара вайна цхьа хӀума. Хьекъалал хьалха майралла лелхийта ца езара-кх. Дукха дахарш, хӀокху сайн къамелехь кхин цхьа хӀума хьахо лаара суна. Адамийн барт бийриг нийсо ю. Нийсо йоцчохь машар я беркат хуьлуш дац. Хилахь цхьана ханна бен ца хуьлу-кх и. Ийманехь вай къахьегчхьана дуккха хӀуманаш дӀанислур ма ду вайн. Хала ду нохчо хилла ваха, хӀунда аьлча нохчочун тӀедиллина дуккха а тоьлла а долуш, хаза а долуш декхарш ду, амма уьш лело хала ду. Цундела ду и нохчо хилла ваха хала, и ма дуьненна хууш ду. Вешан кхолламан дай хилла вайна лаахь, сирла кхане вайна езахь, вай къахьега деза, хӀинца аса дуьйцуш долу и вай и ледарлонаш, сакхташ дӀадохуш. ТӀаккха коьртачу декъехь Дала вайна дийцина долу Ӏеламнаха олуш дуй, и коьрта Ӏамал вай вовшийн дезахь, вай вовшийн барт болуш дахахь, и ю коьрта Ӏамал, тӀаккха вешан Ӏалашоне вай къам кхочур ду. Оцу тӀехь Дала аьтто а бойла вай, тӀаккха Дала хьуьнар, ницкъ лойла вайна и къахьега а. ЛадогӀарна баркалла.